lagi dandan. Maksud lu? Nah, kalau emang lu masih maksa mau maju nih, latihan dulu pada. Wah, jadi kudu ngadepin badan lu. Lah emang juga. Emang buah paya sayur sawi undur-undur kakinya patah. Terus? Nih lu kenalin gua anak Betawi, nggak bakal mundur walau selangkah. Waduh, iya. Lah emang, sekarang banyak acara, Bang Agi baca koran, sekarang lu bisa bicara, bentar lagi gua kirim ke kuburan. Siapin lubangnya. Mau bawa kuburan, Lah Bang. emang, Tadi kata lu Bang Agi baca koran. Ya. Kalau kata gua Bang Iwan minta jidol. Maksud lu? Sebelum lu ngirim gua kuburan, lu duluan aku bikin pojok. Buset. Lalu jadi ngelawan. Lah emang juga. Kerukut. Kali si mana? Lu pikir gua takut? Nih, lu lihat gua punya mainan. Siap-siap lu. Ya. Ya. Bop, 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 bop. Kagak enak lagu lu. Ganti. Juragan Empang lu. Pakai request lu. Request lu. Bagaimana nih? Gua jadiin terus. Jadi terus. Beri lu nih. Tuh. Tuh. Nih, Tuh. Tuh. Awas, Mas. Tuh. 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 Jago juga lu. Gua beri. Tuh. Ya lurus kelima lurus. Makanya kalau umur nih, inget apa inget. Bang Ahmad yang mau nikah gue yang diseksa. Sialan banget Puci ya. Lu aja lagian ya. Iya, teradahan. Bye-bye tuh. Pinggang lo yang coklat. Sialan lu. Gua jadiin terus. Kalau masih mau jadi, Lah gua kagak ngerti. nggak jadi pulang. Iya kagak. Baik kalau begitu mah, Bang. Hah? Lu mau mana? Itu golok gua juga mau nikah, bego. Bagaimana nih? Gua udah dibayar, gua jadi terus. Bukan gua. Ini teman kita. Jadi gua jadi samber. Temen gua ya? Iya. Wah. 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 Wah, siap. Wah. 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 Sat. Biarin, biarin, nolongin, biarin, biarin. Biarin, biarin. Oh, minggir. Tadi gua suruh lewatin badan lo. Iya, gua lewatin. Ampun, Bang. Biarin, kagak ada yang nolongin, biarin. Perut gua kosong diinjek, Bang. Tadi gua dijatuhin sama lu. Lu mah kebangetan banget, Bang. Lu. Ini beneran banget bocah. Semalam gua nggak jadi injek. Lah iya, Iya, lagi gitu ya? latihan. Kagak begitu ya. Jadi bagaimana, Bang? Gua salah mau udah boleh pada masuk? Gua yang nanya, belum. Buset, salah lagi lu bagaimana sih dong? Dia yang ngomong. Masih lu. Gua. Jadi bagaimana nih Bang Ahmad sama Romuan apa boleh masuk? Udah kalah lu semuanya. Ya baik Bang, kalau begitu gua akuin kekalahan gua. Ya kita terima dengan senang hati. Iya. Ampun Bang Jago kalau begitu mah. Set main TikTok lu. Ya. Sialan lu. Bukan apa-apa Bang, sebelum rombongan masuk ada pantun dulu. Apa lagi? Jalan-jalan ke Manado, pergi berlari kita ke taman. Yang begini cocok dijadiin jodoh sekaligus mantu idaman. Alhamdulillah. Sebelum rombongan masuk saya mau ngucapin dulu ahlan wa sahlan. Ahlan nih Bang. Ya marhaban. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.